Denji está más que listo para terminar con su trabajo. Pero al parecer Maki no está de gracia. Si piensa salir con esos trapos, mejor que ni salga. Jenson capta la indirecta y saca su mejor traje. La simpática está contenta viendo un poco de su pochita. Ah, qué Denji tan amable, consintiendo a su sim.